Belai belai khe hambai khapangni takhuk tei bukhuk songno tinini o Langmani Khorang pandano nainani bagwi tei Kaitorni kokthaino khnanani bagwi lamjagwi naisingwi tongmani bagwi. Kaitor nono teibo boni kokthai manrwthwng. Kaitor nono teibo talikha kaham rwthwng. Kaitor nono teibo khakchangma tongthokma hamari nini langmao rwthwng, nini nukhungo rwthwng. Nini bagwi chwng surimang tongnai. Mol belai hamya wngwi phai tongo. Uanama chajak joto borok, joto borok lenglamung kwrwi wngwi phai tongo. Gana gini bemar kotor kotor phai tongo, choba kotor kotor phai tongo, chwngno kitingwi tongphaikha. Aboni bagwi Kaitorni kokthai belai khe nango chini langmao. Haini bagwi ang koio, Kaitorni kokthai koroyawi salbrum brum jephru phano khnamang tongdi, bwkhao chudi. Tei norokni phone rok chwng naisingwi tongnai, chwngno call rok khai hobaijadi, chwngno miss call rok khai hobaijadi, tei chwngno koktun twibo swihorwi mano, email rok twibo swihorwi mano. Chwng norokno chubanani bagwi jephru phano tiyar tongo. Tabuk khe chwng Kaitorni kokthai khnama bwkhak swkang laisiwano chwng Mathai bijap khnawi tonglaio. Phaidi, tinini o Kaitor o Mathai bijapni bisingtwi je beremno chwng khnana thangwi tongo, je bwtangrokno twiwi chwng khnana thangwi tongo, aroni bisingtwi Kaitor chwngno tamo phwrwngna nai, tamo chwngno sana nai, phaidi chwng khnama bwkhak se swkang laisiwano. Kichingrok tei takhuk bukhukrok, ang poito khlai norok jotono Langmani Khorang pandano khnana hwnwi nai tongbaijao hwnwi. Mwthangnaisa Subrai Jisu Khristoni mung kwthar bai, abo baino norok jotono bwkha kuphur bai khapang phiyogwi o pandao lamsokjao. Ang poito khlai norok jotono kaham kwrwng tongbaijao hwnwi. Norokno belai khe hambai marwo, norokni koktun mankha chwng tei norokbo chini koktun mannai. Kaitor norokno hamari rwthwng. Hakhe chwng thangnai panda rogo chwng Subrai Jisu Khristoni phwrwngmarok tei bo kwbangma kok sagwi tei boni soidomni samungrok bai khlai bo Kaitor baithang borok wngwi tongphaimani koktwma chwng khnalaikha. Boni kothoma kaham yachaknairok borok mwthangjak baikha. Phiya kothoma kaham yachakyarok borok majra manjak baikha. Kothoma kahamno yachakya hwnkhe kothoma hamyano ma yachaknai. Hasakao kaham bai hamyani se choba wngwi tongo. Hamyani bubagra wngkha mwtai hamyani bokhorok Soitan, tei jotoni hamyani yaphang bono o hayung manang bororokno birman phnangwi tongo. Kahamni bubagra wngkha Kaitor baithang, tei o kaham no borok riphriyai, Kaitorni pohoro tongyai hamyani lamao se himwi tongbaio. Phiyaba Subrai Jisu Khristoni kothoma kaham sokphaikha. Kothoma kahamno se yachaklaiyano phaidi chini bororok surilaiyano. Chini Apha Kaitor, nono belai khe hambai maro jora kaham manmani bagwi. Nini kok salai tongphro, nono chwng ringphro, nwng kichingrok, takhuk bukhukrok, joto chini bororokno chuknohani nini khairokma tei hamari tei nini pohor bai khobwi tongjadi. Kichingrokni khaphangni muchungmung kwtharrokno charwi rwjadi. Jisu nini mung bai sano. Amen. Khaphangni kichingrok, norok Langmani Khorang pandano khnalai tongbaijao. O pandano khnana bagwi nai kichingrok, takhuk bukhukrok tei jaiti masarokno khnarwbaijadi. Borokbo Kaitorni hamari manbai jathwng. Chwng tini khe Mathai swimani kothoma kaham, rem 11ni tang 20 ni simi je mansak thanglaiano. Kaitorni kok khnalaiano. Phola Kwthar chwngno tamo sana nai, phaidi khunju kwrwklaiano. Oro chwng mamlaisi swkang mano poito kwrwi kamirokni kok. Phaidi khwnalaigrana. Jisu ha-o nukya, omotwi samung khlaimani kamirokni bororok sumsok yakaryakho hwnwi bo a kamiyungrokno hwnkha. O Korachin, nwng bwswk se hamya sitrano! O Betsaida, nwngbo bwswk se hamya sitrano! Norokni bisingo ha-o nukya samung khlaijakma hai Tur bai Sidono khlaijakma tei aroni bororok sumsok yakar kha hwnwi phunukna bagwi bo masingono podri puichang kanwi sago thapla phulwi tonglaikhamun. Hakhe o kokno muitu narwkdi, jerani salo norokni sai Tur bai Sidonni bororokno Kaitor khairok kugano. Nwng de Kapernaum, nwng de chuknoha swk kuchuk wngwi thangkha? Nwng hojlango khiklaijagano. Nini aro ha-o nukya samungrok khlaijakma hai Sodomo khlaijakma tei tabukbo abo tongkhamun. Hakhe o kokno muitu narwkdi, jerani salo nini sai Sodomno Kaitor khairok kugano. Aswk jorano khwnalaigra sinai. Kichingrok, kothoma kahamno yachakya hwnkhai tamo wng khwna sidi. Bororokni bwskango jera najakmani sal, buj khlaijakmani sal tongo. Elembago hai hwnwi swijak tongo Kaitorni kokthai, borok waisa se achaio tei waisa thwio. Boni yagulo kheno jera thumjakma bwskango ma bachanai. Kaitorni bwskango ma bachanai. Kwplaisa kwthang Kaitor, chwngsasa Kaitorni bwskango ma bachanai. Waisa achaio, tei waisa thwio. Bo tei kiphilwi phai manya, phiya jera si najak sinai. Kichingrok, takhuk bukhukrok, norok bomtwi hai jerani bagwi norok jugaljak de, panjaljak de? Oronio Subrai Jisu Khristo bo aswk samung kaham khlaimanirokno bwkha kiphil baithung hwnwi nai, mwthangnaisa Khristono sini baithung hwnwi, boni thani kiphilwi phainai nakar man baithung hwnwi nai, bo aswk samung khlaimani borokno bo tam hwnwi sakha, Tur bai Sidon, borok kubun dophani kamiyungrok. Borok tumungno Korachin bai Betsaidani bororok hai khlainai Subrai Jisu Khristoni kothoma kaham boni phwrwngmarokno khna kha hwnkhai tei boni samungrokno nuk kha hwnkhe bo masingono borok bwkha kiphil bai khamung. Sumsok yakar kha hwnwi nai borok pudri puichang kanwi nai thapla phulwi tong bai khamung hwnwi Subrai Jisu sao. Borok bwkha kiphilya. Sumsok jephurunio borokni bwkhao sumsok yakarna hwnwi nai bwkhao khamwi phaio, tei ang sumsok khlailiya, omotwi tongmung tei tongliya hwnwi nai jephurunio Kaitorni bwskango kabo, aphurunio Kaitor boni songdari sajla Subrai Jisu Khristoni thwikthar bai sui rwo, khosai nao, nakarwi rwo. Phiyaba o kamiyungni bororok nakarmani sanya, nakarmung sanya, borok kung kuchuk kuchukno tongrwgo. Tei kaisa kung kuchuk bororok wngkha Kapernaum kamiyungni bororok. Belai kung kuchuk, chuknoha bai baksa kuchuk hwnwi sakno khago. Belai kwrwng, belai sijak, rang gwnang, ri gwnang, kotor, kebono nangya, keboni chubachu nangya, ang bai ang, chwng bai chwng, hai hwnwi tongnairokno Subrai Jisu tam hwnwi sakha hwnmale, Sodom thapla chai ma thangma hai, boni saino doro kuk khe thapla ma cha anw. Jerani salo khe Sodomni bororokno phasi Kaitor khairok kuknai. O Kapernaumni bororokno khe khairok ya. Kapernaumni bororok le sabo hwnmale Kaitorni chongjak dopha Israilrokni, Israilrok se, borokni kamiyung se. Aborokno se Kaitor khairok glak hwnwi nai Subrai Jisu sao. Bwkha kiphilya, koinene wngya, kung kuchukno Kaitor kebengo, phiyaba koinene rokno khe Kaitor khairogo. Saimya Sodom bai Gomora rokni bororok jerani salo ba borok koinene khlai Kaitorni thani nakar de sambai jano. Aboni bagwi to Subrai Jisu sao, borokno Kaitor khairoknai hwnwi. Kung kuchuk Kapernaumni bororok, Kaitorni chongjak dopha Israilrok, kung kuchuk, aboni bagwi borok khairokjak glak. Khwnai tongjanai kichingrok, takhuk bukhukrok, kung ta chukdi, kung ta chukdi, Kaitor bai khairokjak glak, kung ta chukdi. Phaidi chwng teisa swkang thanglaiano Subrai Jisu Khristo ringmani. Omo jottoni sai ringmung khairok susuk khe ringmani. Kaitor ringmani borokno chwng elembago omono srai srai khe nugo. Kaitor tabuk phano borokno ring tongo. Kaitor tabuk phano sumsok gwnang dophano ring tongo. Chwng hai dopha sumsok gwnang, birman nangjak, khasiya, kung kuchuk, bwkha kwthwng rokno ring tongo Kaitor. Phaidi khwnalaina. Aphuru Jisu hai hwnwi saka, "O chuknoha bai hayungni bubagra Apha, ang nono hambai rwo. Tamni hwn khe nwng elem gwnang bai sinai nuknairokno khogwi tonmano siyarokno si rwkha. Ao, Apha, nwng omono kaham hwnwi kha chongmani se. Apha, ani yago bebakno rwi rwkha. Aphano karwi Sajlano sininai kwrwi. Aphano karwi Sajlano sininai kwrwi twino Sajla bai Sajla sini rwna muchungma borokno karwi Aphano sininai kwrwi. Poja hilik twiwi lengjak bebak bororok, ani thani phaidi, ang norokno lengla rwanw. Norok ani jongor tisai baldi, ani thani swrwngdi, tamni hwn khe ang borok kwbo kwchang, kobo koinene, hakhe norok lenglai mananw. Ang norokno jual rwna hwnmani abo heleng sase. Ang norokno poja bokna hwnmani bo abobo heleng sase." Subrai Jisu Khristoni o kokrok belai khe chini bwkhao khakchangma tei khasrang rwi rwo. Subrai Jisu Khristo samani o kok chini bwkhao muitu narakthai tongo. Apha boni thani jotto yapharwi rwkha hwnwi sao. Aphano karwi Sajlano sini manya. Apha Kaitor chubaya hwnkhai Subrai Jisuno sininani aswk kwlaiya, eba sini manglak. Tei Subrai Jisu Khristo Apha Kaitorno sinirwi rwya hwnkhai Kaitorno sini mannaibo kwrwi. Aboni bagwi suridi kichingrok, takhuk bukhukrok. Apha Kaitorno sinina bagwi nai Subrai Jisu Khristono suridi. Subrai Jisu Khristono je nuknai bo Apha Kaitorno nukha. Subrai Jisu Khristoni sagri Philip hwnwi khoroksa bono sanmani tongo waisa, "Subrai, Aphano chwngno phunuksidi, hakheno chugano," hwnwi nai. Phiya Subrai Jisu Khristo Philipno sakha, "Philip, nwng tabuk suda de nwng ano siniya kho? Aswk sal norok bai mang se ang tongo, norok ano siniya kho de? Ano nuknai borok bo Aphano nukha. Nwng bahai Aphano sini phunukdi hwnwi nai sai tong?" Hai hwnwi sakha. O Subrai Jisu Khristo, Kaitor borok wngwi tongphaijak, borok wngwi himwi kok sai tongphaijak. Jisu Khristo bo joto hayungni bororokno ringo, poja twiwi, poja hilikma twi lengjak joto bororok, "Norok ani thani phaidi, ang norokno lengla rwnai." Poja, nini uanamani poja, nini hodani raida hilikma poja, nini tongtharni poja, nini nukhungni poja, nini samungni poja, sumsokni poja, mwtai hamyarokni poja twiwi birman nangjak lengjakrok Jisuni thani kiphilwi phaidi. Jisuni thani lengla phaidi, lengla phaisidi wngkha, je wngmani wngkha. poja bono yapharwi rwdi, bono twiyano. Mwtai hamyani poja de nini yago tong, nini bangurao bokjak, nini khorogo bokjak, nwng horjak de, Jisuno yapharwi rwdi. O mwtai hamyano Jisu twina rwngo. Sumsokni poja de nwng twi tong, sumsokni majra nini bangurao, nini khorogo bokjak khe nwng hilijagwi de tong, Jisuno yapharwi rwdi nini sumsokni pojano. Nini nukhungni pojano, barjano yapharwi rwdi bono. Nini samungni barjano nini thani yapharwi rwdi. Yapharwi rwdi nini langmano, yapharwi rwdi nini thung je tongmano. Jisu nini pojano twiyani gosio. Tei bo ringwi tongo. Bo ringwi tongo. Boni thani nini pojano yapharwi rwdi. Nini pojano yapharwi rwdi. Bo tei tamo hwnwi sa male, norok ani jungor tisai baldi, ani thani swrwngdi. Tamni khe ang borok kobo kwchang, kobo koinene. Hakhe norok lenglai mananw, thamchi kutung ya, kung kuchuk ya. Subrai Jisu Khristo wngkha kwchang tei koinene. Twi kwchango se a bathago, twi kutungo a bathak ya. Subrai Jisu Khristo wngkha khakchangni bubagra, bo koinene. Abo baino boni thani lenglai mano chwng. Boni thani phaikha khe khakchangma mano. Boni thani phaikha khe bwkha helengwi thango. Bokhorok helengwi thango. Phaidi boni thani. Boni thani phaidi, kichingrok tei takhu bukhukrok. Phaidi chwng tei kisa swkang thanglaiyanw. Chini dopha tabuk Jisuno nango. Birman nangjak, poja twinai hilikjak dopha Jisuni yago yapharwi rwsidi. Borok dopharok Jisuni yago norokni poja yapharwi rwdi, bo twiyano. Tabuk chwng bwskango tei kisa thangano Mathai swimani kothoma kaham rem 12 ni tangsani simi khwnalainai. Aro tamo hwnwi swijak tong? Chwng tangsani simi khwnalaina. Aboni ulo Sabat salo Jisu gom kwchar twi himwi thangmani. Bini sagrirok okhuijagwi gom bwtang cher cherwi chalai tongnani chengkha. Pharisairok abono nugwi Jisuno hai hwnwi sakha, "Naidi, nini sagrirok Sabat salo abo hai khlaimani abo belai khe chaya, chini kerongno swbaimani klaio." Jisu hai hwnwi sakha, "Daud bai bini logisongrok okhuijak phuru tamo khlaikha, abo norok porwi naiya kho diba? Bo Kaitorni nogo hapkha, hakhe Kaitorni thani barokmani a awang belepno bobo chakha, boni logisongnobo charwkha. Haile ochairok simi se a awangrokno chai mano. Bui chakhe kerong swbaima se klaio. Eba khe Sabat brum brum noktharni ochairok Sabat salni kerongno swbai phano majra klaiya, abono norok Musini kerongo ma poriya kho diba? Ang norokno o kok sao, oro noktharni sai phano mungsa kotor kuk tongo. Ang pun tok naiya, phiyaba khairokma se naio, hwnwi elembakni o kokno norok sai man sukma tei norok majra klaiya borokno majra berlai glak khamun. Tamni hwn khe borokni sajla wngkha Sabat salni sai, Sabat salni se bokhorok." Belai khe bwkha phiyogwi rwo, belai khe kubui Sabat sal. Sabat sal hwnmani kheno lenglamani sal. Agini molo Israilrokni dophani kaisa raida wngkha, borokni Sabat sal wngkha cha salno se borok twilaio. Tabuk khe koktwi salno chwng lenglama sal eba Sabat sal. Samung tangya khlai duai lenglamani salno hwno Sabat sal. Abono se chwng tabuk koktwi salno se twilai tongo. Jisuno poito khlainairok. Tangwi hwnwi Jisu a salono thangwi bachao. Phiyaba oro Subrai Jisu kaisa phwrwngnani naimani hwnkha khe, "Ang pun tok naiya, khairokma se naio." Kaitor borokni thani tamo nai? Chwng khe tamo khlai? mwtairokno pun tok hadilaio, yapharlaio, sili swkakna bagwi, eba rang yapharlaio, podrepor samung kaham khlai phunukna nailaio. Jesa khe phano Kaitorno eba mwtaino kha phurunani naio. Ang muskangono sai paikha, Kaitor le mwtairokni suda se Kaitor, mwtairokni suda se mwtai. Kaitor mwtai ya, bo Kaitor se, mwtai ya. Mwtairok sudu se bono mwtai hwnwi ma khulumo. Hakhe Kaitor sao, "Ang pun tok naiya." Elembago omtwi hai rok khe bo chwng swijak mano, Subrai Kaitor samani. "Ang pun tok chao hwnkha khe nono de sana nangba? Aswk bolongni mal mata kwbangma, bo ang takmani ya de, ang okhwi khe angno chai man ble, nwng bai cha rwjana nangya. Nini yakni tok pun rokno chana nangya. Ang pun tok de chaba? Ang pun tok de chaba? Kwtwi thalik de chaba ang? Ang naio khairokmung. Ang naio khairokmung. Tamni khairokmung? Kwrwirokno khairokmani. Bororokno khairokmani. Sak bai sak, sak kiching sak khairok laimani, hamjak laimani, chel laimani, prasing laimani, abono se Kaitor bo nai ble. Nini thani pun tok bahan chana bagwi, kwtwi thalik chana bagwi nai Kaitor samo nangjaya. Bo chaya, bo nubo nungya. Bo wngkha phola. Kaitor wngkha phola. Bono surinairok Subrai Jisu sao, kubui bai phola bai se ma surinai. Hakhe Subrai Jisu Khristo wngkha Sabat salni se bokhorok. Chwng aswk jorano khwnalaigra sinai, bwskangni pandani bagwi bwkhano tiyar tongbaijadi, Kaitor chubasithung. Pandano naiwi tongnai khapangni takhuk tei bukhuk songno ang belai belai khe hambai ma rwo. O pandano kha logwi khnamani bagwi belai khe hambai. Kaitorni kokthai swrwng swrwngmani bagwi. Kaitorni kokthai jeswk swrwngdi, jeswk bwkhao chudi, aswkno nwng nini langmao khakchangma, tongthokma, khatungmung, hamari nwng mannai. Tei nini nukhungo nini noksu nok arini takhuk bukhuroknobo nwng Kaitorni kokthai khwnarwma kha hwnkhe nini nukhungo, nini nok gana gini obo khakchangma, tongthokma, Kaitorni hamari teibo mannai. Haini bagwi Kaitorni kokthaino nwng khwnamang tongdi, buino bo khwnarwdi. Belai khe hambai, chwngno koktun twi kokrok swihorbai jamani bagwi, tei chwngno phone twi kokrok sahorbaimani bagwi belai khe hambai, tei email rok twi bo haino chwngno kokrok swihorbaijao norok, haini bagwi belai khe hambai, teibo hambai. Chwngno miss call kwbang khe khlaibaijamani bagwi, norokni miss call manwi chwng belai khe bwkhao tongthogo, khasrango, Kaitorni samung tangthani phan mano, teibo chwng naisingwi tongnai. Pandani paithago chwng chini nikumarok, phone number rok sai rwphinai. Phaidi aboni swkang chwng Kaitorno o mol hamya jorao Kaitorni chubamung, Kaitorni phiyokmung chwng sanlaiwano surinai. Kuchugo tongnai chini Apha Kaitor, nono belai belai khe hambai. Nwng chwng bai tongmani bagwi, tabok jora kwthang tongrwmani bagwi, tabok jora kaham kwrwng tongrwmani bagwi nono belai khe hambai. Gana gini khobor hamya chacharara nangwi phai tongo, choba kotor kotor nangwi phai tongo, tei bemar kotor kotor phai tongo, kwbangma borok thwiwi tongo. Omo hai jorao Apha Kaitor nini bwsarokno nwng nini khairokma yak phologwi, twi dulwi, twi chabwi romwi tongmani bagwi nono belai khe hambai. Kaitor, nwng teibo nini khairokma yak phologwi chwngno romwi tongjadi. Nini thani o suri Apha Kaitor, kwbangma borok omo hai mol hamya jorao nini kokthai manya wngwi, bwkhao khatungmung kwrwi, khakchangma kwrwi wngwi uanajak, lengsajak wngwi tongbaio. Apha Kaitor, omo hai jorao nwng chini bagwi nini kokthai mannani khen rwmani bagwi belai khe hambai, o Langmani Khorangni bisingtwi. Kaitor, nwng o pandano nainai nini bwsarokno nwng nini kokthai teibo mannani chubadi, tei kwbangma borok Apha Kaitor nini o kokthaino mannani borokno bo talikha kaham rwdi Apha. Nini thani surio o pandano naiwi tongnai nini bwsa jotono, boni nok nukhungni jotono nwng hamari rwdi hwnwi sanwi surima Jisuni mung bai sana. Amen. O pandano naiwi tongnai khapani takhuk tei bukhuksong, norok chwngno swihorbaijadi, tabok nikuma sawano. Chini nikuma wngkha TWR India, Post Box number 55, Agartala 799001. Tei chini email address wngkha kokborokttb@radio882.com. Tei chini phone number wngkha 8414859961. Tei chini miss call number wngkha 04449081207. Tei waisa khna phidi, 04449081207. Je miss call kwbang kuk khlainai, bono chwng talsani yagulo prize rwnai. Aboni bagwi tabukno miss call khlaibaijadi. Bwskangni pandao chwng haino hai malai lai phisinai. Kaitor nono nini nogo jottono hamari rwui tongna sithwng. Hambai.